В ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Kněz, buď z vámi. Любі братці, любі сестри, вітаємо вас на недільську Божу мшу tu ve Křesťan Božím domě. Boží dom, to je tež domizna všech těch, ki sú tu víry, ako víry by živí, abo tež domizna všech těch, ki sú tu sakrament kčence dostali, abo tež prenimu sviatomu poprajne šli, ministranča byli. Oni zjazaja s tutym domom ważne stacje swojego żywienia. A tak smymy też dziakoni być, że mamy taki reany, dostojny Boży dom, kiż jest dobom duchuna domizna nam všim. Z dobom je ona tankunia, gdzieś stajnie zaso natankujemy mocy za čivo, duch a duszu. Knieże Jezu Chryste, Ty nie ladasz na dzwonku nostrzy, ale do wutroby człowieka. Niech spoznajemy, co nas o Tebie dzieli, a tak Tebie wołamy. Kyrie eleison. Ty si nasza jutronoho pokoja a ujednania. Pomaj nam pokojne mysli a ujednawanskie słowa namakać. Chryste eleison. Knieże Jezu Chryste, przewodzisz nas przez hora do wyżywienia, tak niech roztrze we nas, sztoś je dobre a świate. Kyrie eleison. Knieżec milco nad nami a zmiłot nas wszystkie nasze rychy, zabochmy z czystia sprawnie utroby oswyczyli tule Bożu mszu. Amen. Módlmy się. Święty Boże, Ty si dobry, a si żywo, żywo dobro. Czyń nas dalej a byle k sobie, żeby we nas rostło, sztoś je dobry a święty. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Dženciše čitanje slyšme lista svätého apoštola Pavla Romjanam. Bracia, obši sa mas miłość Božu. Podawajcie swoje ciało Bohu jako żywe, święte
a spodobny opor. To bude wasza rozumna Boža služba. Nebuďte podobni tutemu svete, ale obnovte svoje mysle, so byste poznawali, što je Boža vola, što je dobre, spodobne a dospone. Slyšeli jsme slovo Bože. Halleluja, halleluja. Moc naszego Knieza Jezu Chrysta, niech rozswieci nam oczy nasze wutroby, zobychmy wiedzieli, do której nadzieje je nas wołał. Kněz, buď s vámi. Svá sviatosť činia po Matiju. We vanných dniach počal Jezus svojim učeníkom povedať, že má do Jeruzalema ísť a mnoho učerpieť od starších, vyšších myšníkov a písma učených. Že má morjene byť a že má na třetí deň z mŕtvych staneť. A tu zajo Peter nabok a praješe, boče zakovaj kníže, to, co ci nesmie stać. On pak sovorbročia rekne Petri, dži vote mne zatanie. Dávaš mi położk, dokež nemyslíš po bojsku, ale po człowiecku. Potom rekne Jezus svojim učeníkom, celiš tu za mnou šinč, nech sam zaprije sebie a vezme svůj kříž. A nech mnie zčihuje. Przeto, štuj swoje živinie zakować, zubije. Štuj pak zubić swoje živinie miedla, namakaje. Što da poma człowieki, gdyby sobie świat dobu, ale swoje živinie zubił. Aber što może człowiek umienić za swoje živinie? Syn człowieka zawsze przyjdzie, wysławie swojego Otca ze swoimi angelami, a potom zapłaci kujżemu po jego skutkach. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego Knieza Jezu Chrysta. Lubi osadni bratcy a sotry, što stawizne znaje, bude snać wiedzieć, chrześcijańska cyrkew stoi na miejscu stare połanskie światnice. Tak na przykład pisarz, uczo a dirigent, założyciel Chora Lipa Juri Słodenk przed 100 latami jeżdżał w katolskim Posole. To tam stoi ze starych pojedančkov wiemy, że jest to niedy w Kruščicach pohanskim przyboham oprowało. Do pokazać, że nikt tu nie może, nam może to często też mnie, albo byle szajne być. Sjatnice bych ustajne miestno kulta a też oprowania. Nešto ze svojho tak rec Bohu dać je we všich nábožinách zvučená praxa. My zbieramy tej kolektu penežný opor, my rečíme o živinským opore, když čestíme Martrajo, Gaješ Boščana, abo Mojedlaty Alessandricko. A kujže z vás, když ženca kemši šištli,
Kujži z vás je svoj čas, jednu hodinu, Bohu opruval. A čas darič, no aj, ja bo prajo to dženca najskýre tu najvážnejší, tež tu najbolje drahotnejší dar, dokež je to džil mojho živenia. Svojo opo vubudži, pola ľudí trudy taký nepříjemný šisvud. Rade ľudia prajachu, taký pravý opo, doby tej kus češky buč, doby tej kus boleč. Piatk bez miasa a kobasy, to je zmysłapołne znamio, ale bulki opo to nie je. Lado je na te drugie poskytky, kiž mu dženca mamo. Ale čo to? Ja poštopał nie mini, když on v svojim odsadnem písal v Romie, kaj sme čítaniu slyšeli, podávajte svoje čivo Bohu, jako živé, sjaté a spodobné opo. A potom on přidá, to buď vaša duchovná Božá služba. Po takým jo nenže v opory, ale v homní. Bo po takým nečaká na môj veľkomyslný dar, ale nám ne. A tohle je jemu ten čas, když jemu věnuju, najbolje vážne. Ja še se dopomínam na nebo Faria Kmeča, před 20 letami zemřel. Jeho mač by tedy ve staroní sjaté Ludmile. A nimale kujže tydzień je se z Olbromhau, Rudno Chorach, když on farar byl, šiju večer s mopetom, ju opetač. Vele pojeda vojn najnestaj, najskire. On je hodinu přine sejdžal a potom je za sobotiju. Je to zmysmil, wieso? Tu dostanete svoje opo, menece celé hinajší nové obsa, kiž leží na tak menované dušině, runině. A tohle svätý Pavel tež praví, to je ta vírna Božá služba, kdy jsem já sebe samo podal. Po takým moje sebe živenie jako Božú službu zrozumieć, moje dživo, moje mrzania, te moje diference s partnerom, moje úspěchy alebo neúspěchy, ale ty moje svedčenie a šošteš v útrobu voryba. To je ta šitná Božá služba. To říká menece jazač, víru a živenie, to je jenom půdno cůka. Náš potom dneska nie je nedželský bo, ki v obtydzień spí, abo se odsaliu. Tu te duchovné opory pokazuje, že ma tak reč šon nešto ze Bohom činč, radostče a starostče. Šetná Božá služba, to sú po takým zväčša opory, kiž nikto nevidí, za kotrež ja Jean-Jacques nedostávam žan aplauz, kiž ostanu zväčša v potajnym. A tohle sú oni vážnejšie. A čo sa ja nedelu do kopika položím, ono się to ty trybne. I to sam wie, że to często, że nie myśli za nie runy nie, a to dla tyś praj, celisz tu za mną idź. Niech wozmie swój krzyż, a mnie zčihuje. A co to konkretne reka? Nazonia dżęca najbole krzesčinio, ki su wiry dla krzesčihowani. Przed 4 niedzielami, 26 julia, su islamistča w afryckim kraju Nigeria wies Naridon napadnęli. A tam 30 krzeszczanów, między nimi 8 dzieci, jedno rezacelili. To po nas anażana pojeźdźnia. Aber w juniu Buchoweszynie jen a cici wirwi, kjastwu między 2 a 4 lat zasudzeni. Czudla? Dokąd są oni bez dowolności štata
so k modleniu a czytaniu Biblii zetkali. Aber przed letom, 17. julia 2025, je izraelska granata leżoność katolskiej osady w Gaza Stadt trichiła. Ci osadni bychu na blaku mortwi, osadny Pfarrer Gabriel Romanelli Italčan był zranjeny. Też nie żadna powieść. A tu dla szec praju mamy przecież zasadziwać też, a myśleć na tych, kiż nie są tak swobodnie żywi, kajż my, ale kiż kroca krzyżowy pucz tej dżęca. Nic tu nie opowieście świeczatka, ale ten siedny krzyżowy pucz w żywieniu. To są ci, kiż dżęca te woprawdzi, te wopre szynecu. Uznawają wiru, a kiż utrajać swierni Chrystusy. Stara uczaka powiada się jonu, żeby się na puczowanskim dniu ze 3 letnikom po puczu. A tak oni dojdziemy też po kraju szli polnemu krzyży. Od wiedra kitro obszkodzenemu, a na żeleznej tafli niže do korpusa byše jenož ještě ten preni džil, to runčka widzieć, kiedy tam już napisane było. A tam steje, stójsz do mnie wiery, budzie, pombi kunc. A nikt to uczaka, praszam, a to dzieci, szulariu, a što si musliče, kad ta sada nike daleđo. No aj, dzieci to bezešo maja ti fantaziju, ha namakaja też dobre narunanske runčka. Bole jako žort prajše holc športovski, što iš domne viri, tunde bis koko bežeć. Ha, ona mineše nohoj, ladajo na Jezusovi nadok, tem japoštovan džiče do celého sveta, to máš te poprvom praje, tunde bis koko bežeć. A vak to ne dojde te poselstvo. Abo džiče od kotrož, ona vidíše za jenan češko kory. Praješe, što i domne viri bude čerpeć. A ona mineše, no, to moti tak być. Však je Jezus na krzyżu te čerpil. A dalsze džiče praješe, što iš domne viri, tu možeš so smeć. A ona mineše, no, popromaš te praje. Však to zjutra mi zvisuje. So smeć, dokiż je smert, przerawa. Dokiż je Jezus na krzyżu dobu. A skończy po dalszych pospytach, ona pan młoda praja, sztuż do mnie wierzy, tun będzie żywy na wieki. Oni dalej puczować, a uczaka tak si myślisz, naj, sztuż do mnie wierzy, do by bieżeć skoku, będzie będę te czerpieć, ale smysł te śmieć, a jeszcze wiele jace, tomu poprawam słucha. Що то трихи? Доки ще то що діл нашого живення. Ціле так, кайш наші младостні в jednym kieruszu spiewają we wszednych ludziach, we wszednym dziele przez dym miasto Goriawajty, przez suseda, Macz Anana, Bóg nies na nas posmiewa co. Amen.
Dobry Boże, přece zase nás voláš do swojej zhromadnosti. Chceš se s nami zetkać ve słowie a w sakramencie żywienia. My trebamy tutaj posilnienie, żebyśmy w jednym żywieniu obstali. Nedźela je wista ranica mje zajšłym tydzieniom a nowym. Ladamy ruczo na dokonjane dzieła, na zetkania a podawki. Ladamy też dobrytka a prosimy o Boże żonowanie za uszo, štož se předovzamy, o duchowne, dušine a čilne moce za nadawki świetnego żywienia. Chryście, słysz nas. Bez przestactwa a nesmilne so wojenskie koło w Ukrainie dalej wierci. Prosimy za tutun krydowany lud a za všich, kiž buchu hižo z oporom tutoho żałosnego konflikta. Chryście, słysz nas. Čas kermušov so blíži. Naše osady svieča dzień posviečenia Božeho domu. Prosimy za osadnych, kiž tvoria žiwy dom Boží. Zobychmy w wierze nekapwali a z modleniem a z oporom se duchowny dorost uprosili. Chryście, słysz nas. Nazima so blíži a lito so pomalu nakila. Znowa bytnemy, jak drohotny je Boží dar časa. Prosimy za nas samych, zobychmy ją prawie używali a rostli we wierze a w lubości. Chryście, słysz nas. Prosimy za młodych a starszych, zobychu generacje so zajomnie zrozumili, se mje sobu respektowali a pomali, a jeden za druhého so modlili. Chryście, słysz nas. Smilny Boże, we Twoim Synu si nam pokazał, jak mamy mnie sobą obkadzić. Oni nas uczył siebie samych a swoich bliższych przyjrzeć, kajż oni są. To płaci o siebie za krytyku. Niech przez niego rośnie zrozumienie jeden za drugiego. O to prosimy przez Chrysta, naszego Knieza. Amen. Modlitwcie se wszyscy, by se moja waszło podoba Boże, a mocnemu Wódcy. Knieże Boże, tuta świata hostina, daj nam przeco Twoje spomożne żonowanie.
štož nitko obraznie činimy, to zdokonie junu ze swojej mocu przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospijmy mu troby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bohu. W prawdzie od nas sprawny, zdobny a spomocny. Za co ci stania służy dziękujemy, Knieże Święty Ojcze, wszechmocny, wieczny Boże, przez Chrysta naszego Knieza. Narodził się so, jebun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniszczył, zmartwychwstany się na wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiał się nam niebieskie wrota otworzył. To dla śpiewamy ci z angelami, a z wami świętych piosenków, aby bez końca wyskają. Haj, ty si święty, wielki Boże, a ze wszystkim dobry. Dziękujemy so Ci, o sobie dziękujemy so Ci za Jezu Chrysta. On je k nam przyszedł, dokud są so ludzie o Tebe dzielili, a so nie rozumia. On je nam otworzył oczy a uszy, abyśmy wiedzieli, że si Ty nasz wódz, a my wszyscy między sobą bracia a siostry. On je nas nitko za jene blido zhromadził, abyśmy czynili, co się on czynił, a to odlasmy chleb a wino przygotowali. Prosimy Cię, Wódce, poswiedź tutaj naszej daraj, abyś Ty nam byłoj ciwo a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, który się nam pouczył te potajemstwa ćwiczyć. Jezus by się wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczennikami gromadzi, aby z nimi jutro na hostczynu ćwiczył. On je zał chleb, a so Ci dziękował Wódce. Je chleb rozłamał, a jun swoim uczennikom dał a praju. Zmijcie, a jedzcie wszyscy gotowo.
To je moje čivo, kotrež bude za vás podáte. Potom je vzal keluch se s vínom a srdci ďakoval. I keluch svojim učeníkam podal a praju. Zmíče a píče šici z něho. To je keluch novo a věčno zakonia. Moja krev, kotraž bude za vás a za všetkých přelata kvodovaný rychol. Čínče to na mě vzpomínajú. To je potaństwo víry. Sme tu zhromaždení vůdci a myslíme džakuni na všetko, štože Jezus za nás činil. Ve tutém opore, kotrež je nám důvěřil, svědčíme jeho smrť, jeho zrovastaninie. Ty si jeho přivzal, přijmi tež to, štož my ti přinašame. On je svoje živiny za nás dal, on je z mŕtvych stanu a je nitko mjez nami živel. Na koncu on přijde ve krásnosti. Potom nebude hižo nuzy a nikto nebude trebať plakať a nikto nebude zrudný. Otce, ty si nás na tuto hostčinu šeprosou. Ve Sviatym Duchu zhromaždení dostaneme čivo a krev Jezu Krista. Daj nám moc, zabychmy tak živí byli, zo Tebi lubimy. Hromadže s našim bamžom, Leom, s našim biskupom Heinrichom, če prosimy, nech sme juno ze všetkými, kociž do Tebe věria, napřed so pola Tebe doma. Nech ze Sviatým Mariu, ze Sviatým Josefom a všemi sviatymi Tebi bez konca chwalu zpívame přes našeho kněza Jezu Krista. Přes něho, s ním a ve ním dává se Ti Bože, že mocné vůdce v jednoče Ducha Sviatého chwała, čest a hordost věky na věky. Neříkáme jiné děti Bože, ale my to teď jsme, tuž jsme plní důvěry, co netko modlić. Otče náš, jsi v nebesách, svět se Tvoje jméno, přijď Tvoje královstvo, staň se Tvoje vola, kajž na nebi tak na zemi, všedne chléb náš daj nám dnes, vodaj nám naše viny, jako my též vodáváme svojim viníkám, a neveď nás do zpytovania, ale umož nás od zlého. Umož nás, kníže, od všeho zlého. Daj milý pokoj našim dňam, smíl se nad nami a pomaj nám, zabychmy od rycha přece svobodní a především zamučením vystí, očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka, Jezu Krista. Kristus nám dáří pokoj a ujednanie. On nás jaza do veľké zhromadnosti bratru a sestru tušího prosimy,
neladaj na naše rychty, ale na víru svojej cyrkve daj posvojovali pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ věky na věky. Pokoj kněza buď stajně s vami. Liče jinja Bože, katre sebira richi sveta. Liče dobra ale no krajstvo a uspoj se.
Modlíme sa na strane 105 a 23. Vítaj, Jezu. Modlíme sa. Bože, si nás nasyčil s chlebom nebeského hostčiny. Prosíme, či nech tuta ceroba ľubosť dáva našim utrobám moc, zabychmy ve svojich bližších videli Tebie a v nich Tebie slúžili přes Krista, našeho knieza. Dženca máme zase dvěmaj nyšpo. Ve kloštorské církvi modlí se dženca dvěmaj ružoc za nebo Jakuba Lipiča. Ružoc modlíme se v farské církvi od pondělí do pětka 18:30. Ve kloštře v útoru 18:30 a sredu ráno 8. Boklece v útoru 19:40 hodin 30. Prenovo prańska wuczba we wikarii je w útoru, a to 3/4 na 2, 5 a 40 niemska skupina. Szulskie kemsze są w útoru we wikarii od netka hižo 15 hodin, a sredu 15 hodin w Kruščicach. Dobrošice mamy kemsze sredu 18 hodin, w Oklicach 4 hodin. Zbierka przychodu niedzielu je biskopska za opory zemierzenia w Wenezueli. W Sidoriach je przychodu niedzielu zbierka za Caritas. 12 augusta zemrze w starobie 45 lat Krzysztof Matka ze Koslowa. Kołanie a requiem byšte piatk. Knieže daje mu wieczny odpoczink. Niech odpoczuje we pokoju. Pontyfikalne kemše na sliberne biskopski jubilej biskupa Heinricha Tima Eversa we dworskiej cyrkwi zu sobotu 10 hodin 30. Bus odjedzie w Kruščicach 8 hodin 15 przy busowym zastanišću pola Kraučikec. Za procesjon do Rožanta w útoru 8 septembra, a to ze Stluštra, pyta se jeszcze jeden korojnik. Prosimy co do listčiny tam zapisać. Senioroja osady su 15 septembra na zromadne doplnia do Hornichovo domu przeproszeni. Spočatk 8 z kemšimi ve cyrkvi, prosimy zamówitych po zvučenym wašniu přizjebenia we wieži farskiej cyrkvi albo we kloštorskiej cyrkvi odtuzać, a senioram rozdzielić. Přizjebenia prosimy hać to 8 septembra na farie zapodać. Możecie też do pustowa kaščika cisnąć. Wielkie redzenie farskiej cyrkwi jest czwartek 17 septembra od 8. Uredzić prosimy okna na kore, a we wieżomaj skodziszczach na deleka pod korom, do toho maja co pałčiny odmieš duri odryć,
Also nebyl cyrkvi Čanova so najprej na jednej stronie kory winujemy, potom drugi, a to pod korami runie tak. Za dodawanie oknów trebamy niektórych muži, naposled treja svavki a potom špunvania. Fardeling je jeszcze hačto 6. septembra, nie bez służby, hačto 6. septembra. Farski biro je telefonice kajštež w wotorenskich czasach docpijomne. Boże mszy, punželo, za kudy duše, skazana z Kruščic. Utoro, džakne kemše, skazana z Kruščic. Sredu, šulski kemše, za živih a neboj svojbo koklice Sarnjan, a reokece z Vudvoja. Čtvrtna nenesu, pjatk večer, za nebo Franca Donata Manželsku Heinžu, a kajž tež za neboj svojbnych z Kruščic. Przyjdziemy sobotu za niebo Wernera Tryczku Manżelską Moniku z Kruščic. Przyjdziemy niedzielu Sydemich Reinsze za żywych a niebo i swojbo Rublec z Kruščica Czornec, a niemskie kemsze za niebo Joachima Zyndu, kajż też Juria Zyndu, a Manżelsku Waltraud ze Worklec. Przyjdziemy wam żonowanu niedzielu. Kněz buď s vámi. Požehnej vás všeomocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte v pokoju.